Экспо қалашығында алғашқа ашық сабақ өтті. Астана қаласындағы номері 81-ші гимназияның ұстаздары оқушыларына осындай керемет мүмкіндік сыйлады. Балалар физика пәні бойынша жаңа тақырыптармен халықаралық көрменің павильондарында танысты. Бұл жерде биология, химия және астрономия пәндері бойынша да таным көкжиегін кеңейтуге жақсы жағдай жасалған. Әсіресе Нұр әлем сферасы, арт орталық және үздік тәжірибелер аймағындағы құрал жабдықтар кәдеге жарап тұр. Оқушылар кітаптағы күрделі элементтерді өз көздерімен көріп, қолмен ұстап керемет әсер алып қайтты. Өте бір жақсы жасалынып жатырған іс шара деп ойлаймын. Әрине, енді ары қарай біздің жалғыз біздің ғана мектеп емес, басқа мектептерде осыған атсалысып, келіп осы жерде пәндерді, сабақтарды осылай және де мына әсіресе биология пәндерін, химия, физика пәндерінен, жақсы астрономия пәндерінен жақсы мағлұмат алады деген ойдамын.